Ya, Bu. Dia minum air, makasih lah. Ya, Bu, den namanya makan je lah. mah, iyo, makan je lah.